ukwazi nomuka zimo zilasuzulu kanti namke sizukulu mngami. Why? God have mercy upon us. Why oyi? Winga. Aje muvandi. Bilangomelekeze nukunywa kuna basa kubyihangana jewe. Shakirigisi maze ngukubitira umusega. Uko nabona gusuzugura mngami. Ukubita umusega. Vuga ati ukubite ngenzi zawe. Mama muvandi. Njewe rero nabone ninda mu magambo. Buriya giye mu ndibikorwa. Wowe nzaniye kumwe. Kandi wongera kumbura nzaniye uko imisegirira handa yandambi we yandambi. Nzaniye kitwegereye cyo bageresha arisho. Urumva? Akira. Songo mbona wewe. Oya. Sana ngufashe inzoga. Oya nzaniye igiti kimwe. Unyega sana ngufashe inzoga. Ayo kuyu mugabora. Aisha wose wowe nicyo kunywa. Unafata igiti kimwe ayifata kimwe. Nagusengerera yase. Nagusengerera. Ahubwo iyo ko ino misera bandishimire neza. Dokubite mu mutwe, mu misaya, mu mazuru, mu maguru hehe. Oya. Ariko numvise bavuga ngo ahantu buriya imivuna mwitegera akomeye. Mu misaya basa muvana. Boniya. Omwe fata kino. Fata kano bandi. Kai numvise ngo bavuna muheto. Mu misaya bagira akomeye ahubwo twaje. Mva wagahe. Kahe yana gusa muri agiye yana muje muri agiye. Wikwicaye kuko mwari mugiye kutwica. Yashoboka baja. Njewe nawo nakubita abana banyu. Urumva? None se baja